En Nuevo León explotaron 2 minas, mataron a un civil y a 5 policías los dejaron heridos. Ayer un agricultor murió al pasar su camioneta por un explosivo enterrado en el municipio de Doctor Cos. Elementos de la Fuerza Civil llegaron para patrullar la zona y también pisaron una mina improvisada sobre un camino de terracería. Tuvieron que ser escoltados hasta una clínica médica para atender sus lesiones que no fueron de gravedad. El lugar ya fue asegurado por agentes federales.